no ei , see ei läinud üldse sinna , noh . see , no vaata , see on see , et kohvi olen joonud . tere tulemast , Sõdurilehe podcast . see läks perfektselt . äratuus . ei , püsti palun . okei , vabalt jätku . kuulub siia . Fuck , Mary , Kill . Kruvib või ei kruvi . kuid me saimegi umbes ainult 8-9 korda terve kaitse jooksul välja . võib seksuaalseks minna no, , okay. Ei ole probleemi . no kas fetiš on ainult seksuaalne ? on siuke paras tegelane seal oli . ma veits kardan , mis siit tuleb . ühesõnaga , täna on meil saates vend , kellel on sama kell , mis mul . aga veits staarilikum . jah , hõbe , natuke peab läikima ka ikkagi . hea küll , aga tõstke käed kõik , kes on pidanud kaitseväes kirjutama luuletuse millegi kaotamisest , kihva keeramisest või pidurdusjälgedest . kas ma nüüd tõstan või ? see oli kuulajatele , aga okay. Sa oled ? nojah . okei okay. . mingil määral kindlasti . täna on meil saates mees , kes kirjutab ka luulelisi ridu . küll pigem naistest või reservist , kapral , siil , räppar , ainuke , Sam , tere tulemast saatesse . tervist , Mattias . tervist , kuulajad . mis sa sellest introst arvasid ? Väga muhe , ma ei teadnud , mis hetkel sisse astuda oma sõnadega , aga muidu oli väga fine . see on okei okay. . hea sissejuhatus , ma ütleks . aitäh sulle . korra tekitas küsimusi sõna siil . jah , mis sa arvad , mis see tähendas ? kas sa tead mu varasemaid räppari nimesid ja sellepärast või ? jah okay. . see oli see okay. . see on minu meelest sobib hästi . tähendab , praegu oleks ilmselt hästi aeg promoda selle aasta õppust siil . tõsi , tõsi . kuhu sa lähed , ei lähe ? Veel ei ole kutset saanud , ma nüüd ei teagi , kas see tähendab seda , et enam ei tule seda kutset , aga no arvestades praegust olukorda , siis ma üldse ei imesta , kui Eesti riik ka täiendab neid kutseid see aasta . seega äkki on mind näha . No, kui ei , siis tule esinema meile sinna kaevikutesse . keskpolügoonile . aga ühesõnaga , ma kuulasin ühte episoodi podcast'i Kolmveerand Kauriga , kus sa siis käisid . ja rääkisin siis Kauriga pärast , sest ma tunnen teda veits ja siis ta ütles põhimõtteliselt ainult ühte asja . ja seda , et sul on väga seksikas hääl . ja siis tekkis küsimus , et milline on sinu lavaeelne rutiin , mida sa oma häälega teed ? no parasjagu joon kohvi , ehk siis äkki läheb veel madalamaks ja seksikamaks , aga vot ma ei tea , ma arvan , et ma saan siin tänusõnad öelda emale , isale , kellelt see pärineb eeldatavasti . aga ei ole mingit rutiini . Kuskilt kunagi lugesin , et kui hingad sisse ja siis räägid , siis sul on madalam hääl . aga tegelikult või ? ma ei tea , kas see päris ka on , ma ei oska kunagi katsetada seda . see on võib-olla lihtsalt nagu veits oleks nagu okei okay. , veider , okei okay. . Anyway , aga muidu live esinemisi , kas sa , palju sul on neid olnud üldse viimasel ajal ? no ei , noh , tingituna sellest koroona olukorrast praegu siis pigem ei ole väga palju . noh , nüüd äsja siin 24. veebruaril oli live ja just noh publik on telekas , et noh , esimest korda . no see oli sihuke sina kaameraga põhimõtteliselt või... onju . jah , ei ma jõllitasin põhimõtteliselt 3 minutit kaameraga ja rääkisin Eesti rahvaga . kas sa teadsid , mis efektid sul seal taga on ? jah , ikka . see oli noh , arvestades , et kuidas tele töötab ja kui keeruline sellist asja reaalselt realiseerida on , oli see super äge . et no videomontaažis seda ei ole võimalik , seda ei ole väga keeruline korda saata , eeldatavasti kui sul isegi natukene teadmisi on , aga teles Ove Musting , kui ma nüüd nimega ei eksi , kes oli seal pearežissöör , no super töö , ja siis kes selle välja kittis , mul praegu nüüd nimi ei tule meelde , aga igatahes jah , väga äge nagu . okei okay. , kuidas sihuke noh , mina üllatusega vaatasin , et oi näe , Sam , temaga ma ju teen podcast'i esmaspäeval , kuidas sul tekkis sihuke olukord seal üldse esineda ? Ei , tegelikult see lugu on parajalt naljakas .
ma õpin praegu Tallinna Tehnikaülikoolis ärindust ja üks aine esimesel semestril oli turundus, kus ka parasjagu käis Jüri Nael, selle lavastuse koreograaf. Ja äkki oli umbes 5-6 tundi sellest möödunud ja üks hetk peale ühe tunni lõppu Jüri Nael küsis mu käest, et kuule Sam, kas sul on aega rääkida? No ma olin parealt üllatunud, et noh, mina teadsin, kes ta on, aga mul... Ma olin üsna veendunud, et ta ei tea, kes ma olen. Et noh, kindlasti mõni noor teab, kes ma olen, aga noh, Jüri Nael kindlasti ei tea. Aga võt teadis ja tegi mulle sellise pakkumise, et ta lavastab see aastapäeva kontserti ja et kas mul oleks huvi ka liituda selle projektiga ja eraldi spetsiaalne lugu teha. No rääkis kontseptsiooni lahti ja no ilmselgelt ma olin nõus iga vast terve mõistusega inimene on sellise pakkumisega nõus. Muidugi väga suur vastutus selles suhtes. Kelle pole lava hirmu näiteks. Just. Mida ma loodan, et sul ei ole. Enam vist mitte. Oli kunagi või? Võt, ma ei tea. Ma ütleks, et kõige raskem aeg, kus ma seda lava hirmu ületsin, oli muusikakoolis, kus sa pead esinema umbes 15 õppejõule oma klaverimängu 20 minutit. Kes kõik jälgivad nagu ülipingselt. Nagu, noh, tegelikult Cat House'is vaata noored ei jälgi nii. Näe, nii väga. Üks silm on juba loojas ja teine natukene liigutab. Ja, neid ei anna võrrelda selles osas, aga no Eesti Vabariigi aastapäeva kontsertetendusel ja klaverimängu kaksime, neid juba annab võrrelda. Need on itse ühel tasemel. Kui, ma saan aru, sa kirjutasid need sõnad ise, eks ole? Just, jah. Et kui palju aega sul läks nagu selle nii sükkesena timmimisele, et nagu kogu Eesti vaatab seda, et keegi nagu no keegi ikka märkab midagi, mis talle ei meeldi ja see on nagu paratamatus. Aga lihtsalt, et sellised väiksed detailid välja nokkida, et just see sõnastus on kõige parem ja just see. Palju sul aega läks sellega? No ma ei oska nüüd öelda palju see nagu aeg, ma arvan, et ta enam vähem mingi sekundites palun. No sekundites, jah. Ei, ma arvan, et ta kuskil umbes ikka reaalselt aega võttis 12 tundi, mis ei ole kunagi järjestikune töö, et ta jaotus selle mis ta nüüd on, mis ta olla võib mingi 2-3 kuu peale, kui ma neid sõnu tegelikult algusest lõpuni kirjutsin ja kui lõpptoode valmis sai. Aga ei, seal ikka oli neid parandusi vahepeal, sest noh, ma saatsin eks ju sõpradele, saatsin Jürile tagasi, et mis sa nüüd arvad, et kirjutsin nagu enda murekohad, et mis mind võibolla veits kriipima on jätnud ja mida ma veel muuta tahaks. Et noh, tegelikult Jüri aitas noh, kõige enam ilmselgelt suunata, et noh, ma teadsin nagu alguses saadik, et kui ma siin nüüd just kui pidin nooremat generatsiooni esindama ning noh, meie murekohti mõttemaailma avama ja rääkima sellest, siis Jüri vist algselt eeldas seda, et see tuleb pigem selline rõõmsameelne ning noh, lõbusam tekst. No kuidas see murekohti rõõmsalt siis nagu avad või ma ei saa? Just, jah, ei. Ja, või noh, minul oligi... Halvasti on. Ja, ma ei tea, mis ta selles suhtes kohe alguses eeldas sellest, et mis seal tulla võib, aga kohe kui ma mõtlema hakkasin, siis mõtlesin, pigem ei tule siit midagi lõbus, et noh, ma ei suu, no, Eesti, noh, ilmselgelt need varasemad kontsertid on olnud ka pigem sellised morbiidsed ja pigem nukrameelsed aastapäeva kontsertid, et ikka, noh, nagu iga teine Eesti film selles suhtes, yeah, mis on sõjast ja okkupatsioonist. Vabadus. Ja, just. Aga ei, ma arvan, et ma noh, selle looga nagu mainisin pea kõiki teemasid. Mis tähtsad on ja millest iga inimene igapäevaselt mõtleb. Et, no alustades armastusest, sõjast, kukkumisest, langemisest, ülestõusmisest, no põhimõtteliselt kõik, mis no, vähegi inimene mõelda saadab, teispoolsusest, millest väga palju Eestis ei räägita, millest see Eesti inimene ei usu. See on äge, sest et nagu tegelikult, kui sinu ülesanne oli noore maailma kuidagi avardada, siis noorel tihti peale käivadki need asjad, kõik jooksevad kogu aeg, nagu ei suuda väga keskenduda ühele asjale, jooksevadki kõik need teemad kogu aeg sisse jäädatakse, et sa nagu oskad arvata nende kohta midagi. See oli võibolla nagu päris äga. Jah, ma siia ma olen veid süllatunud, et just mina olin see välja valitu, kes pidi esindama nooremat generatsiooni. Kes peaks esindama nooremat? Väike pede, või? Näiteks pede tohib. Ei, no see on ta nimi selles suhtes. See on ta nimi. Yeah. PD. PD, jah.
Ma kusjuures ma just ka üks päev sõpradega arutasin sellele, et kes oleks võinud olla minu asemel Eesti muusikutest ja ma ise mõtlesin nimede peale nagu Kirot, kes, keda ma väga austan musikaalselt väga head sõnad on tal ja võibolla ka Robert Lõvi näiteks, kes oleks, aga ta on vist juba natukene vanem, tal naine lapsed aga ta vist on kõik, no ma pigem paneks ta ka sinna noorema generatsiooni sekka. Tal on lapsed küll jätetud, oli mul üks päev kohvikus tegin talle võileema. Claim to fame. Tavai, okei. Okay. Aga jah, et ka üks äkki. Okei, okay, aga tulles tagasi siis nagu live esinemiste juurde, siis sul endal pigem meeldib nagu laval möllata või stuudios midagi salvestada? Mulle meeldib stuudios olles kuulda lõpptoodangut, et kui see päriselt kõik asjad valmis krutitud on ja kõik kõlab hästi. Et ei, aga stuudiokogemus on ka alati äge, et sisse salvestada. Ja no kui sa kuuled seda esimest korda, mis seal nagu teiselt poolt välja tuleb, siis see on nagu super äge. On äge see esimene äge. Kui mina teen film, on ju, jingis ma õpin, siis see esimene asi, mis kokku pannakse, on alati kõige suurem nagu löök südamesse, lihtsalt nagu kõige tähegi paneks torkaks. Ja et see ei ole üldse see. See ei ole üldse see ja mitte kunagi nagu. Okei, okay. Ei, tihti on ka neid reaktsioone, et sa peas on kuidagi kõik nii perfektne, et see võiks kõlata nii ja siis kui see tuleb, siis see ei ole üldse nii. Et ei, tihti on ka neid ja aga mõne looga on kohe see, et kui sa kuuled, mis seal tagasi tuleb, endal tuleb külma värin peale ja kananahk peale igemini ja mõtled, et okei, okay, nagu see lugu on see, et nagu mulle endale teega meeldib, ehk mis on juba nagu peamine linnuk on kirjas, et miks muusikat üldse üks muusik välja peaks laskma. Aga kuidagi, kui sa tead, et sul tuleb juba kananak peale, siis äkki meeldib ka nagu enamusele või mõnele teisele ka. Aga kui sa mainisid laval esinemisi, siis ei ilmselgelt see on ka iga muusiku üks peamiseid neid, siin öelda fetisheid. Ei no ikka. Võib seksuaalseks minna, okay, ei ole probleemi. No kas fetish on seksuaalne? Ma ei tea, aga selles suhtes, et kindlasti siin jälgitakse. Nüüd teistmoodi laval ja võibolla Cathouse ei saa nii nalt minna. Ei Cathouse'is on ka jah, 2-3-4 korda vist esinetud, las see jääda sinna. Jah, see on, selle jaoks on ka oma aeg. Kui ma viimati sõpradega vist äkki, ma olin 20-aastane, siis ma käisin seal, siis mõtlesime, et nüüd on viimane kord, me ei tule siia rama patahtlikult. Ja see oli nagu lihtsalt publikusekka. Okei, jah. See oli küll vist Tallinna Ülikooli kursa mingi, või selline pidu, aga siis mõtlesime, et aitab sellest kohast. See on sõdurile teemaline. Vaheti ole nagu, see on okei. Okay. Sa oled käinud ajateenistuses, sa sobid siia, kõik on hästi. Just. Võibolla see on aeg näidata seda särki, mis lõu selja saan, et tõestad, et sa oled käinud. See on sinu kamera, ta on sinna. See on siis, kuidas teil? Tankitõrje kompani logo just kui ja siin on igasugused laused asjandused peal, mis kaitseväe jooksul meil seal kompanis levisid ja mida meil... Teem. Aga see on üliäge. Ma mõtlesin, et see on mingi tootus või midagi seal. Ei. Siin on nagu... Ma võin pärast sulle täpsemalt näidata. Okei, tavai. Vaatab pärast. Nüüd pole isegi episoodi lõpus on... see on üks äge seik. Aga okei. Okay. Jep. Sa käsid muusikakoolis, sa mainisid seda, nii? Just. Ja päris kaua ma sõnara. Selles osas on Nõmme muusikakooli see käimisperiood on just kui 7 aastat. No ma käisin 9 aastat. Alguses jäin aastaks kordama või nii-öelda kinnitusaasta. Kinnistama, jah. Ja, mul ei meeldi seda ütlema, nii-öelda, kuidas nüüd öeldakse, et põrusid läbi mingi klassi. Ma lihtsalt jäin kinnitama seda aastat. Tahtsid veel? Ja just, mina tahtsin veel just. Yeah. Ja siis ilem oli ka veel 1 aasta. Ma ei olnud nagu see, sel hetkel nagu see andekas õpilane, kes oleks väga tahtnud. Ma ei harjutanud klaverit kodus ja nagu tegin kõike minimaalselt põhimõtteliselt. Et hämmastav, et ma üldse selle läbisin. See oli arvatavasti ema survel ja pingel. Ja ma mäletan neid, kui ma tulin sealt muusikakoolist välja nuttes, sest ma absoluutselt ei tahtnud seal olla. Nagu. See on huvitav, sest et mina, eks ole, ei ole käinud. Ja muusikakoolis, nagu muusikaga olen tegelenud ikka ja siis mul on naisega olnud tihti peale vaidlus sellele, et kas muusikakool võtab noorelt inimese rõõmu teha muusikat või ei võta,
sest et noh, see muutub nagu siukseks kohustuseks, et peab minema nagu mingi solfeedžosse ja mis iganes. Ja siis lõpuks ongi, et ma ei taha enam midagi kuulda. Samas kui sa ise näiteks gitarri kätte võtad, siis mängid seda, mis sa tahad ja arenad ja teed nagu niimoodi. Mul tehnika ei ole nii hea. Mis sa arvad sellest? Mina ikkagi tahaks saata enda lapsed muusikakooli ja see ei ole selle pärast, et mina piilnesin, sa piilned ka nüüd. Aga minu arust, noh, mul on ikkagi nagu nüüdseks on see, et mulle meeldib klaverit mängida. Ma küll ei mängi teda väga palju, aga ma oskan, ma oskan akkorde mängida, ma saan sellest nagu peaprinsiibid on ikkagi meeles ja tore on klimberdada. Ja ma olen ka selle peale viimasel ajal mõelnud, et kui ma seni olen ainult sõnu kirjutanud, siis ma tahaks ka mingisuguseid instrumentaale teha või ainult näiteks meloodeid välja mõelda, et keegi võib selle ülejäänud trummid nagu ise taha teha. See on huvitav, sest et sa oled rääkinud sellest, et sa tavaliselt kasutad type beat'e oma lauludele. Just. Et kust see siis nüüd tuli, et sa tahaksid pigem nagu mitte produda, aga No nende type beatidega on selles suhtes nagu, vaata see YouTube'i maailm on, seal on miljoneid instrumentaali, iga päev laetaks üles tuhandeid ja leida sealt seast neid, mis sulle täpselt meeldivad, mis kõik paika lähevad, neid on keeruline leida. Ei ole küll, just nagu, see ongi põhimõtteliselt selle nõela leidmine heinakuhjast põhimõtteliselt lõpukukvõttes. Palju parem on see nõel ise teha siis? Just, et ma kohati mõtlen ja klimberdan klaverit, et noh, kuule, see on nagu täitsa ilus meloodia, sellest võiks asja saada. Ma küll trumme ja erinevaid teisi asju ei oska taha teha ja mingid lisameloodaid juurde lisada, aga nagu see alus on juba olemas ja siit võiks just kui midagi aretada. Aga ei noh, type beatidega on selles suhtes lihtne, sa lähed YouTube'i, sa otsid midagi, kui sa saad juba selle aluse, sa võid sinna sammamoodi midagi peale teha. Aga kas sa päriselt saad selle personaliseeritud nagu taseme kätte ka type beatist, mis seda ma mõtlengi, et nagu ei saa vist ju oleneb, oled cool näiteks. Ma vist mõtlesin selle peale, et kas see kõlab nagu selle stuudios nagu salvestanud poistele. Just, ta on üks kõige kvaliteetsemaid lugusid, mis ma seni teinud olen. Bert Brickenfeld oli sel puhul abiks. Alus on YouTube'ist, kus me saime ka stemmid, eks siis põhimõtteliselt terve instrumentaali ülesehituse ja neid sai eraldi veel muuta ja Bert tegi sinna peale veel lisas asju ja tegi seda just siin puhul nagu personaliseeritumaks, personaalsemaks. Miks on seal väga puhas ja tegelikult see on ka väga tuus lugu ja saab teha, kui väga tahta. Ta on kohati paras nikerdamine, aga saab tehtud asja küll. Oled coolil oli nagu selle ilmselt räägelt positiivselt tagasi sidet saanud selle video kohta. See oli nagu mulle ka nagu hullult meeldis sa. Kuigi mulle automaatselt meeldib kõik, mis on 16 millimeetrit, vaata, see tähe ka 4x3, aga... Ja esimene koostöö Markus Mikuga ja siia maani, et me nüüdseks oleme parimad sõbrad. Ta käib pea iga kolmas õhtu mu keldris ja me räägime juttu ja joome kombuchat. Kombuchat? Ja kombucha. PG-13. Keldris juuaksegi kombuchat. Aga kui involved sa ise oled oma muusika videotes? Ma saan aru, et Markus Mik teeb sulle nagu enamus neid toodanguid. Sa oled põhimõtteliselt näitleja seal või sa nagu ütled ka, kuidas vist peaksid olema? Ei, ikka mina räägin ka enda arvamust ja kuidas ma asja ette kujutan, et see on mul ka, et kohe kui mingisuguse pala või loo valmis saad, siis mingisugune visuaalne pool hakkab ka kuskil ajus hoopis jooksma. Ja ongi niimoodi, et meil on Mikuga, kutsun edas Mikuks täna. Olga, siitmalt. Jah, siitmalt, siis Markus Mikko Miku. Et meil on väga ühtne joon ja me tõlgendame üksteist väga hästi, et see keemia on seal nagu super. Et kui ta saab kohe minust aru, kui ma räägin, meil isegi nagu värvid klapivad nagu suht tükke 90% ajast. Et mina annan enda selle esmase just kui mulli asjast või idee, milline see võiks olla ja aga ma lasen tal ikkagi nagu enda seda videograafi poolt ka arendada ja et las ta nagu teeb ka seda, mis ta armastab. Et sa ei saa just kui nagu piiridesse panna seda asja, sest muidu videograaf ja siin puhul Mikku ei saa ka enda nagu unistusi täita. Et see on nagu tema töö, et ta paneb enda nagu kujutlusmaailma paika ja laseb teeb seda, mida ta armastab igatahes.
et seal peab mingi konsensuse leidma, aga õnneks on meil jah väga ühtne joon, et me mõlemad näiteks kuulame ja vaatame hästi palju Weekendit, kes on meile suureks inspiratsiooniks mõlemale. See, mis seda video, see oli see Save Your Tears'i muusika video, kas näiteks. Kas see on nüüd see, kus oli seal Las Vegases või? Ta mingi chillib ringi mingite laudade vahel ja siis ta on see mingi üli low lit mingi venue. Ma vist praegu mõtlesin Blinding Lights jõki. Jah, seal on kurat nemeta. See võib olla ka kindlasti on jah. Quavo on seal see, see nad lähevad seal kasiinades kõigivad ringi. Jah, jah, see on kõikse. Anyway, fuck it. Aga jah. Tulles tagasi selle juurde, kui sa alustasid, miks sa alustasid muusika tegemist? No täiesti alguses asi hakkas naljana pihta. Et, no esimese loo nimi oli Laudur. Just. Ma olen ka lugenud asja. Et see oli natukene, no ta oli nagu lõbus algus selles suhtes läbi huumori silmade ja sõprade jaoks. Aga mida edasi see aeg läks, seda rohkem tõsisemaks see Sammy projekt muutus. Ja noh, üks, et kui ma läksin 32. keskkooli 11. klassis, siis ma pidin tegema koolis muusika projekti ja no, vaba voli oli teha, mida iganes tahad või esituse teha mingisugusest ajastust. No, mina otsustasin teha räppiloo romantismi ajastust. Ja sealt ma kuidagi sain mingisuguse selle esimese nagu armastuse romantika killu ja mis noh, panin selle palli veel rohkem veerema. Kusjuures see romantism on üks minu lemmikuid laule, mis ma kuulesin selle ajaks, see on räigelt äge. Ei, super mõnus lugu ja ma vahepeal olen mõelnud, et ma tahaks mõnda lugu remasterida ja kohtumaks ilusamaks teha. See võibolla on väärt seda täitsa. Kuigi mulle meeldib see Toorus ka, aga noh, see on võibolla snoobilik natuke, ma ei tea, kuidas nad ütlevad. Aga ei olnud siis sul nagu mingit sellist, ütleme mingit nostalgiat lapsepõlvest, mis õhutas sind tegema muusikat. Näiteks nagu, et kas sa mäletad oma esimest CD-d või? Mis oli see? Me oleme veel täpselt sellest ajastust, kus meil võib olla veel see, et äkki mõissime plaate kunagi. Ma kuulesin õe sellest väiksest, kuidas neid kutsuti tolle ajal, poodid või mis iganes asjad, no kus väiksed muusikamakid, väiksed mängijad. Tal oli seal Armin Van Buurenit peal tohutud. Armin Van Buurenit. Ja muude kuules siukest muusikat. See oli nagu tolle ajal. No jah, see oli piig nagu, aga see on see, kus tuli, nii et sa kuulesid seda või? No, kes seal veel peal oli, jäki Shakirat ja mingid siuksid. Aga sa olid oma kokku pandud nagu või? Ei, mina ei pandud midagi kokku. Ei, mõtlesin, aga sõda pani sinna peale. Aga füüsilist CD-d ei olnud, mida oleksid osta. Ma otsaselt praegu füüsilist CD-d ei mäleta ja ainukad CD, mis mul meeles on vist Il Divo, kes on Itaalia meeste ja see on Emps kuulas seda, nagu see on ainukad CD, mis ma mäletan. Kõlab sampleid tavalt. Ma ei tea, kas just räpimaailmas saab sampleida seda, äkki saab. Kõike saab sampleida. Ma just mõtlesin, et reaalselt sul on mingid CD, sest et mul ma mäletan, kuidas ma ossin endale mul oli kuskil meeles, oli meelde jäänud siuke laul, kus ütles work it harder, do we better. Ja siis ma olin nagu, fuck, ma läksime emaga mingi Stockmanni, otsime seda, see oli muusika maailm, ma olin nagu, ma olin ka sellele kassapidele. Vaata, see on see, kus see nagu work it harder, jah, no see oli Daft Punk, aga nad müüsid mulle Graduationi, Kanye West albumi. Okei. Ja noh, ma hui teadsin, et seal, noh, sest ta on sämprinud seda. Ja see album, ma istusin elutoas, see mängis makit, ma istusin rätsepistis, üles kuulesin otsast lõpuni albumit ja see oli aiga. Okei, ei mul siukest mälestust kahjuks ei ole, aga see kõlab. Ma olest ise tahtsin jagada seda. Aga albumitest rääkides, sa teed ise ka praegu albumit, ma saan aru. Jaa, just, no, kõik lood on kirjutatud põhimõtteliselt ning enamus on ka sisse salvestatud, et nüüd on see periood, kus vaja natukene täiendusi teha, võibolla midagi lisada kuhugi juurde, aga ma sihin seda, ma arvan, et realistlikult kuhugi mai lõppu, mai algusesse, mai keskpaika, et esimene album põhimõtteliselt, no tegelikult on ka midagi varasemalt olnud, kui mul oli kunagi muutunud selline... EP nagu. Just, ma pigem paneks selle EP-s, ma tahan, et see asja oleks praegu ikkagi debüütalbum. Jaa, okei, ei aru saada, see on see, kus debüütalbum on SoundCloudis, see on juba...
jah . Praegu sel ajal vähemalt mm-hmm. Ja ma tahaks ka möllata nii palju , et saaks esimese vinüüli ka pressida et see oleks , see on mu unistus praegu on, ja see on üks mu nagu selle kasti peab ära tikkima . Pane kõrvale mulle üks siis . Pane kindlasti saan . See on äge , milline see album siis on muidu ? Hästi lüüriline ja fookus on just jah sõnadel ikkagi , sest noh , mida see aasta siin on nagu näidanud , et ma olen väga palju muutunud artistina . Asi on tõsisemaks läinud , asi on sügavamaks läinud ja noh , hästi palju on ka kommentaare lugenud ja kuulnud , et poisist on saanud mees mm. . Et vast on selle töö teinud nii kaitsevägi , aeg ja no üleüldiselt inimene areneb aja jooksul . Sõnaga. Mis värvi sa ütleksid , et see album on metafoorilises mõttes ? Ta ei ole väga tume selles osas , et et ma räägin küll noh , elust nii nagu on , kõik värvid on ühest otsast täiesti teiseni . et see ei ole ainult , seal on ka selliseid lõbusamaid lugusid ja selliseid , mida sa võib-olla raadios natuke kuuleksid . No sul peab singleid olema ju yeah, , pole midagi teha . Just , et aga ei , väga ägedaid lugusid on seal , midagi tõsisemat , mida sa vahepeal kuulaksid siis , kui tahad üksi olla , tahad midagi süvenenult kuulata , siis kui sa tahad sõpradega olla , kuskil pidu panna , ma räägin ühest otsast täiesti kaks erinevat leeri on seal põhimõtteliselt . see on äge . Kas , nagu ma olen ise tihtipeale mõelnud Eesti muusikat vaadates või noh , kuulates ja ringi vaadates seda , et Eestis inimesed ei taha ennast väga artistiks teha , selles mõttes , et noh , ma mõtlen artistiks niimoodi , et leiutada mingid karakterid , kes on nagu see esineja , nagu David Bowie'l oli näiteks Ziggy Stardust või sellised . noh , mingid üksikud on nagu noh , Nublu ilmselgelt on nagu artist . et kas Sam on sinu jaoks pigem nii-öelda , ehkki ta on sinu nimi , kas ta on välja mõeldud karakter , kelle alt sa kirjutad lugusid , kelle läbi , või siis sa kirjutad lihtsalt asju , mis sul endal peas on ? Ei , ta ei ole mingi teine karakter , et see on puhtalt mina ise , kuidas ma tunnen , mis ma arvan ja Sam on Sam , et üks on Ä-ga , teine on A-ga , aga jah , need on lihtsalt eri- . Sam on see kuri Ä-ga , kuri kaksik . jah . Devil's horns . et sa ei karda ennast niimoodi avada siis või ? ei , ma arvan , et võiks rohkem just avamist olla praeguses ühiskonnas . Ma olen nagu mõelnud ka selle peale , et hästi palju , kui ma kuulan praegu raadiost muusikat , üleüldiselt muusikat , ei ole kuidagi sihuke , lood on hästi üleüldised , kuidagi sa ei saa sealt mingisugust uut informatsiooni . Kõigile peab nagu resineeruma see jah , põhimõtteliselt , et kõik peavad sellest midagi saama , nii et see nagu ei lähe kuskile mm-hmm. . Ta on kuidagi jah , nagu hall mass on hästi mm-hmm. hästi palju halli massi muusikat on , et ma , mitte et nüüd minu oma oleks ilgelt personaalne , aga ma kujutan ette , et kuidagi ma räägin personaalseid lugusid võib-olla rohkem ja mulle isiklikult meeldib see väga , et teised artistid , kes on sellised no keerulisem artist kindlasti on Reket , kes räägib asjast nii , nagu on minu arust . aga no seal sa pead lugema ridade vahelt , mis ta päriselt öelda tahab ja sa ei saa esimesel kuulamisel kindlasti aru mm-hmm. . võib-olla mõni rohkem arenenum saab  ja intelligentsem inimene , aga ja teised on veel noh , näiteks Kirot ja no neid artiste on mm-hmm. aga võiks olla rohkem , on mu mõte . Kuidas see sinu arvates siis inimestele peale läheb , et sa niimoodi avad ennast ? Noh , nagu ka selle viimase Eesti Vabariigi looga , et need , kes tahavad ja viitsivad kuulata , need kuulavad ja otsivad seda mõtet , aga need , kes kuulavad esmamuljel ja mõtlevad , et ah , mis asi see on , jälle mingi mõttetu uina-muina , et ei viitsi kuulata , et miks no see on paratamatu . Kus põks on , kõik ei ole põksuga , kuula AG-d . mis , AG on mingi räige scapegoat Eesti , ma ei ole nagu aru saanud seal , et ma nagu seleta mulle . ei , võib-olla ära just seleta , sest et tihtipeale konna lahkamisega näiteks tuleb see kaasa , et sa saad ennast konnast paremini aru . Mm-hmm. aga see konn sureb selle käigus , naljaga on samamoodi , nii et võib-olla ei . ei , ta on lihtsalt naljalune natukene okay. ja seal ei ole mitte midagi muud . ei ole , ongi lihtsalt . ta on väga normaalne
mees tegelikult , et no nii palju , kui ma temaga suhelnud olen , siis ta on väga normaalne inimene , aga lihtsalt muusika ei ole minu maitse ja nalja võib teha minu arust . nalja võib ikka teha , jah . eks Tobi koer on ka näiteks , ma ei tea , kas ta on vanglas või ? on ta ikka vanglas või ? ma ei tea , keegi ei ole kuulnud enam , aga võib-olla peaks selle uuesti päevakajaliseks tooma , mitte et meil maailmas piisavalt asju käib ringi , et on vaja mingit Tobi koera üles kuskilt kaevata . okei . aga korraks fännidest rääkides , ma vaatasin , leidsin Instagramis , sul on fanpage , mille nimi on Ainukesem , kus ainukesem on fanpage , jah . Ainukesem fanpage , kus on 19 follower'i ja seal on siuksed , no pildid sinust ilmselgelt , siuksed caption'id nagu tibulinnu ja . ja nii nunnud , kas sa ise tegid selle või ? ei ole õnneks teinud , nii madalale ma ei ole veel langenud , ma ei tea , mis hetk see mu elus peaks olema , kus ma teen iseendale fännipeidži . aga ei , ma vahepeal mõtlen , et kes see teeb neid ja kes see viitsib neid teha , et noh . ei no armas ja tore . ei , väga tore , ma just tahtsin , et just sellepärast küsisin , et juhuks , kui sa tegid selle , siis mõtlesin , et saaks perfektne võimalus panna selle nimeks Sampage . Sampage . et nagu , ma ei tea , kui sa vaatad seda ja sa tõenäoliselt vaatad , kui sa selle page'i oled teinud , siis palun , see mõte on tasuta sulle . ta lehekülg on veits unarusse jäänud , minu arust viimane postitus oli kuskilt juulist või kusagilt . aga sa ei ole esinenud äkki või midagi , vaata siis unustad ära , rahvas unustab ära ja ei ole midagi teha . okei , aga liigume veits kaitseväe teemade poole , selles suhtes , et Soomaa singel siis koos päris laheda videoga sa reliisisid siis , kui sa olid kaitseväes veel või ? Just , kui ma ei eksi , see tuli äkki märtsis välja . Ma mäletan nii hästi , kui ma seda esimest cut'i videost vaatasin , ma olin , kus ma nüüd olin , tuleb praegu meelde see sõna , kus kasarmus on öövalve , tuleb praegu meelde see . päevnik olid , toimkonnas . ma olin toimkonnas just täpselt , ei tulnud praegu sõna toimkond meelde , ma olin päevnik ja ma istusin . Telefonist nii nagu ei tohi . Ei , meil oligi seal keeld , aga ma vist äkki oli , meil oli selline reegel , et kaks tükki pidi olema öösel üleval . Okay. ja siis ma ütlesin , et ma lähen vetsu ja siis ma vaatasin seda videot . Siis ma vist vaatasin mingi kümme , ma olen seal kolm korda järjest , mulle nii ilgelt meeldis see . No sa nägid seda final cut'i siis või ? see oli vist first cut , aga sealt tuli veel edasi neid jah , aga jah . mida see projekt sinu jaoks , see vist oli ainuke asi , mis sa kaitseväe ajal reliisisid jah ? No ma ei tea , kas sa tead , aga mul Luisa Rõivasega ka lugu . ei tea . okei, no see tuli vist enne Kevadtormi välja . Seda sellel videot ei ole , aga ja siis ei tegelikult tuli üks , äkki kolm lugu tuli välja . Nii hea , olgu , aga see oli , tähendab see projekt , mille kallal sa siis töötasid . jaa , see oli kõige suurem mõttest . mida see sinu jaoks tähendas siis ? Ma kusagil olen veel öelnud vist seda välja , et Soomaal ei ole midagi nii sügavat tegelikult , et see on noh , ta ei ole kuidagi väga selline hingelööv lugu minu jaoks . et seal on , see sõnum on seal ka pigem süngem kui muidu ja võib-olla mõtlemapanevam kui muidu , aga ta ei ole midagi nii südamlikku minu jaoks või isiklikku . et seal on noh , laused küll , et miks ei ole , ütleme , et tulegi meelde nüüd . üksildusest oli päris palju juttu . jah , no ma arvan , et ta kuidagi ikkagi peegeldab seda kaitseväe perioodi ja see on noh , see on see alateaduslik pool just , et sa kirjutad asjadest , mis tegelikult su ümber ikkagi on , kuigi see ei olnud mõttega kirjutatud , et ma tahan nüüd rääkida sellest . aga seal kindlasti on neid osasid jah , kaitseväest . mis saab siduda just kaitseväega ja milline see periood oli ? aga sa mainisid , et seoses sellega , et kaitseväes sa kuidagi said aru või hakkasid rohkem tõsisemalt tegelema muusikaga või shiftisid kuidagi sealt SoundCloudist välja ka või kuidas see oli ? No see SoundCloudist välja tulev periood oli juba enne äkki 2019 lõpp . Aga tõsisemalt hakkasin küll võtma , et kui ma kaitseväkke läksin oktoobris 2020 siis ma olin just ka Made in Baltics ja Sony Music Baltics all olnud kaks singlit välja lastud koos nendega . ning kuidagi oli asi minu jaoks veits langemas , mul ei olnud väga mingisugust inspiratsiooni , ma ei leidnud enam muusikas võib-olla nii palju tähendust ja mõtet , aga ma mõtlesingi , et noh , las see niikuinii ma lähen nüüd 8 kuuks minema , et las ta läheb nagu läheb , niikuinii ei ole palju aega muusikat teha  ja siis noh , esimesed , no SBK ilmselgelt sul ei olegi aega seal sõnu kirjutada , ongi ainult see tamp peal , et õpime ja see uus keskkond on ka täiesti teine .
aga kui see periood oli läbi ja seal esimesed paar nädalat pidi vahepeal koroona pärast istuma samas toas, siis kuidagi mingisugune mõte uuesti hakkas vaikselt idanema peas ja esimesed sõnad hakkasid ka uuesti välja tulema. Ja lõpuks oligi niimoodi, et äkki jaanuar-veebruari kandis ma olin juba kirjutanud äkki 6 lugu ja tõsiselt olin leidnud selle pisik uuesti üles ja väga äge oli, et siiamaani see pisik siiamaani kasvab ja mõnus on, et uus sämm kuidagi. See on äge ju, sest et me meil jääme selle poole juurde tagasi tulla, aga ma olen ka kuidagi rohkem kaitseväes hakanud leidma asju, mis päriselt meeldivad, sest et kõik muu on nagu sisuliselt välja blokeeritud. Aga kuidas sa üldse aega leidsid kogu selle asja jaoks? Millal sa kirjutasid? Ikka on tegelikult õhtuti aega kirjutada, et Tankitõrje kompaniis õnneks Jõhvis see kasarmukord ei olnud kõige pingelisem ega tähtsam, et väljaõppe ning maastikul oli pinge ja seal pidime tegema tublisti hästi. Et kui seal saime asjadega hakkama, siis õhtut oli rohkem vaba aega kui mõnes teises üksuses näiteks. Enne õhtust rivistust, peale õhtust rivistust natukene ka uneajast sai kirjutatud. Läpakas oli seal väljas ja vaikselt nokitsesid, mõtisklesid. Moderne kaitsega ikkagi. Just. Läpakas. Just. Nende jaoks pidi ka eraldi loa vist küsima, kui ma igasti mäletan, aga ei, moderne küll. Ja. Kuidas või tahtsid midagi veel? Ei, praegu ei tule rohkem. Aga rohkem ei tule. Näe küll, aga selleks tänast ei lõpeta. See on minul lihtsalt, mida tähendab, kui kaitseväest sa oled nagu lihtsalt poisu inimestega koos kogu aeg, eks ole? Kas sul ei ole raske siis niimoodi kuidagi keskenduda mingitele lüürikatele või midagi? Et sul ei ole vaja üksi olla või? Kui ma nüüd lõpuks tahtsin seda asja nagu enda jaoks päriselt välja laulda, siis ma läksin ilmselgelt teise tuppa ja või kuhugi pesu tuppa, kus kedagi ei olnud parasjagu. Aga kirjutamise ajal ilmselgelt neid segavaid faktorid oli ka, sest terve mu jagu oli lähedasi sõpru täis ja ainult äkki 2 tükki tervest 9, 10, 9 jagu oli meil. 2 tükki olid ainult minu jaoks puht võõrad. Kellega me lõpuks saime ka väga lähedasteks sõpradeks. Aga ülejäänud 6 olid kuidagi moodi neid varasemalt teadnud ja 1-2 tükki olid mul parimad sõbrad, kellega ma sattusin kokku ja mis oli ka ilge joppamine. Aga nendega on ka, et parimad sõbrad ka tüütavad ja ei lase sul oma asja teha vahepeal ja üleüldse terve see ruum ikka kihab seal enamus ajast. Jah, ma tean, see on nagu kaos. Jah, põhimõtteliselt. Aga seda kaoses on ka vahepeal huvitav, kas sa harjud ära sellega või kuidagi eemaldad nad enda sellest alast. Ma mäletan, et mulle meeldis SPK ja Nakki ajal kirjutada kõige rohkem, kui me sõitsime Taafi kastis, sõitsime kuskile metsa või midagi, siis me nagu vingerdasin, ei ole kitsas, aga ma vingerdasin välja märkniku ja vastake, mulle meeldis siis kõige rohkem kirjutada, sest ta visuaalselt oli kõige süksem sinemaatilisem keskkond, kus on just mingi kari sõdurid, sõidab mingi päikseloojangul kõiski täna. Kõige seal Taffikast oli vast kõige ebameeldivam asi ja ebamugavam asi ka üldse. Tõsi, jah. Ma olin nagu esimene kord, ma olin täiesti üllatunud, et kuidas üldse meid pannakse, kuidas võimalik on, vaata, sul just mingi 20 vendarist kuskil kastis. Ei, ohutus tundus suht nulli lähedan olevat, aga jah. Moogid olid mugavad, mulle need meeldisid. Need on väiksemad või? Need on väiksemad ja meil oli seal õnneks ruumiga rohkem, sest meil oli neid pool jagu oli põhimõtteliselt taga. Aga jah, eriala kursus ajal oligi meil moogid, need olid mõtsad. Okei, aga veel muusika juures seda, et kas sa kuulasid muusikat kuidagi rohkem, kui sa kaitsevad seda või kas selle tähendus muutus su jaoks? Muusika, võibolla, aeg oli selles suhtes vähem kuulata ja pigem ma ei kuulanud väga palju muusikat just. Võibolla mõni hetk rohkem kui teine, kui me sõitsime näiteks alati nendelt õppustelt tagasi või sõitsime õppustele, siis käis paras muusika tagasi sõites oli ilmselgelt palju, palju valjem ja lõbus õhkond, aga ei, ma arvan, et kahjuks aega ei olnud lihtsalt väga palju kuulamiseks. Isegi kui ma tahtsin rohkem enda
seda mulli laskuda, siis jah, aega ei olnud väga palju, et kui mul oli seda aega rohkem, siis ma kasutasin seda jõusaaliks või, jah, või just sõnade kirjutamiseks, instrumentaalide kuulamiseks. Mm. Jah, ei, no ma mõtlengi, et mul oli ka vähe aega, aga selle käigus vist kuidagi muutuski, et mingi, kui sa enne metsalaagrit mingi 5 minti kuuleta mingi, ma tean, ma kuulas mingi New Orderit ja Rammsteini näiteks enne seda siis mm. Ei, no okei, okay, selles suhtes jah, meil ka kasarmus kogu aeg muusika plastis kõlarist ja me vist olime see ainuke tuba, kes ka vahepeal pidi leitnud sisse astuma ning ütlema, et kuulge, olge normaalsed natukene värvikamate sõnadega muidugi, aga jah. Mida sa kuulasid siis peamiselt? Ei, meil käis seal ikka siuke drum and bass ja siuke kõlõbus muusika ja kuulesime skuutrit ja värki särki. See oli äge selles suhtes, sest noh, sa tegid oma kamo näkku, sul kõik olid rahmed seljas ja relv oli koridoris ootas. Jah, see on äge, jah. Ma olen kindel, et see jätab mingi sellisen, võibolla soovitakski kõigile kuulata mingisugust sükkest muusikat, mida te muidu ei kuula. Mm. Sest et see jätab nagu üli nostalgilisema aigu kaitsevale ja see on nagu üli äge. Mul on nagu playlist, mida ma ei puutu niisama, kui ma nagu ei puutu kokku selle aega. Aga see selleks. Ma vaatasin ka seda, et selle Sooma video descriptionis sa olid shoutoutinud seda venda, kes sulle feidi tegi. Nagu, see on noh, kada respekt. Ei, muidugi, ma kõiki pean nimetama. Kunagi oli, äkki sa ei tea mitte kedagi visuaali puhul. Meil oli mul, see oli niimoodi filmitud, et mul Miku istus autopagassis ja siis auto liikus. See on see, kus kogu aeg... Jaa, see luubib. Ja Miku istus autopagassis ja siis ma panin oma manageri, kes oli selles autos ja kes sõitis sellega liikurstatiivi... Kuidas me autot nimetasime? Liikurstatiivi juht või kui nimetasime? Peab respektima, jah. Okei. Aga ma... Rappiks võid selle muusika poole kokku ühe sellise uvitava vahemänguga, et ma ei tea, kui palju sa oled Sõduri lähe podcasti kuulanud. Ka ma ei elda, et palju. Katukene. Okay. Aasta tagasi käisin Karl-Erik Taukar, eks ole? Yeah. Ja nemad Leisiga, kes olin üleelmine saatejuht siis, tegid sellist mängu, et nad pidid kirjutama loo koos Taukari viisile. Okei. Okay. Mina olen siin nüüd natuke rohkem tanki pannud ja... No jumal. Kui ma see mingi freestyle, ma pean hakkama... Ei, ära mures, ma ei ole nii hull, sellepärast, okay. Et siis muidu ma oleks ka pidanud seda tegema ja ma ei oska üldse freestyleida. Ma ka mitte. Ja, see on okei. Okay. Ma pigem teeksin sellise asja, et... Ühesõnaga ma siin nädala vahetsel nokitsesin kodus, tegin ma väikse biidi ja okay. Me mõtlesime, et me võiks kirjutada siukse laulu, kus meil mõlemal on üks 8-baariline vers asjast, mis siin kaitseväes kõige rohkem häiris, mille sa nüüd ütled. Mis mind kaitseväe jooksul rohkem, kõige rohkem häiris? Jah. Aga see nüüd, ma pean ütlen kohe välja või ma seal loos ütlen selle välja? Selles suhtes, et kui sa ütled kohe, siis me saame sellest kirjutada loo niimoodi, et me mõlemad räägime sellest. Aga kui sul ei tule niimoodi, siis ma ei tea, mõtle, midagi ikka... Ei, mul oli üks periood, kus me vist terve kompaniga keerasime, mitte kompaniga, vaid rühmaga keerasime paraeg äkki kokku. No ma kiiresti, no ma ikka tohin rääkida sellest. Ja, no vaata, see ei ole laivis nii. See oli öine laskmine. Ja me kõik jõudsime seal umbes siuke kella 10 kuni 00 südaeni välja ja sellisel perioodil jagude viis jõudsime tagasi. Me olime vist esimese jagusi, kes jõudis ja noh, toit oli ka õhtusöök oli edasi lükkunud siis sellesse, noh, peale sellest peale õistlaskmist. Me seal kõik sõime ja noh, viimastane jõudsid Leitnant ja Veebel. Ja äkki Leitnant ei olnud vaid ainult Veebel. Ja igatahes kõik olid kõhud nii tühjad, et kui Veebel jõudis, siis söök oli otsas ja Veebel ei olnud ka süüa saanud. Kutsus terve rühma korrusele, lõugas meie peale, et me oleme noh, kõiksugused asjad, mis ta seal nimetas. Ja siis ütles, et kuna te ei saa asjadest aru ja minu soeng on selline, siis te kõik olete nüüd sellise soenguna, nagu mina olen. Et me kõik oleme võrdsed. Nii, hästi läks. Pidime kõik, noh, kõik mõned seal ikka tahtsid kasvatada, ühel poisil oli isegi päris mitte nagu minu taaline soeng, aga enam vähem juba siuke, mis oli okei kompanis. Ja siis üks poist läks kituma kompani ülemale,
et me peame juuksed ära ajama ja see viis täiesti asja nagu, noh, sest sa ei vaata, ei astu kaitseväes üle ühelt teisele. Et pine otse rääkima veebliga, vabandame terve rühmaga ja asi on arvatavasti fine. Et ei ole mõtet siit siukest asja üles kruttida, aga ta läks otse kompani ülema juurde. Kompani ülema muidugi ütles, et ei pea ajama, aga võt see tekitas okay, veel furoori veeblis ja leitlandis. Ehk siis, noh, läks hästi ka taas ja siis sealt tuli paras mägine sõit, kus vist äkki ühel päeval jagati meie tervele rühmale äkki 50 seletuskirja, sest 50. Hakati eeskirja põhjal kõike tegema. Okei, jah. Olgu, aga mis see loo moraal, siis on millest me peaksime kirjutama? Kas sellest, kuidas me ei taha juukseid ära ajada? Ma ei tea, seletuskirjad või juuste mitte ära minema. Ma ei oska, võtta. Aga inspireerituna sellest loost? Ei, ma vihkasin lund ja üksi üksit. Aga perfektne. Aga jah, ma ei tea. Kas ta, ma mängin selle biiti sulle? Mängi biiti, jah. See on, ma ei tea. Ma ei usu, et sa ise selle peale laulu teeksid, nagu, aga see on lihtsalt... No kuuleme, jah. No kuuleme kõigepealt. Keda see meenud? Viski on lilla, see... Oi, fuck, veits on! Veits on Abraham! No see on siuke põhimõtteliselt. Okei. Kuidas su loome protsess on? Kas sul on vaja nagu rahu ja vaikust, et kirjutada midagi? Nojah, ma võtan natukene kuulen ja pigem kirjutan niimoodi, et beat ei kuula taga. Ei kuula? Jah. Okei. Kas me siis teeme niimoodi, et see katib ja siis... Jah, ma arvan, et teeme niimoodi, et mis me ajaks paneme? Mingi 10-15 mida? Tegi siukest, jah. Tava ei, aga kaamerad peavad rullima, siis meil on tarvad, et me kirjutasime ette selle versi. Oota, et sa kirjutasid ette juba või? Ei kirjutanud, ma hakkan ka alles. Okei. See on aga ette nii. See oli sõike paras ohe. See oli see, ise tõmbasin selle kaelendale. Aga see on okei. Me oleme erineva koolimehed. Jah. Ma olen ikka siviilis. Ohoi! Nii, aega meil läks siis. Nii. No ütleme 15 minutit võibolla. Sul läks 15, ma arvan, mul läks mingi 17. Noh, pidigi midagi siukest minema. Jah, täpselt. Nii, tae. Kas ta, me oleme alguses öelda ad-libe ja asja. Kuidas sa ikka haipid laulunud? Jah. See läheb nii. Ei, ma roppan ad-libe ei tea. Ei. Härra Veebel, ära tee mulle liiga. Mulle ma oli leebe, aga isa pani siia keset lund. Fuck, ja jälle pole und. Jooksin terve päeva ringi kogu jaga rida tuld. Ja ikka üksi, mu kate lookis vesi. Mul endamisi halb, tahaks olla kahekesi. Nice, ei, flow oli väga mõnd saju. See oli kurva lõpu. Kate vesi. Nii. Ei. Läbi pasa ja lume me ikka üksi, kui vastane tuleb, temast on jären ainult tükid, läbi põrgu tule, läbi pipi ja une, sest see minevik on hell, aga tulevik tuve, ma räägin, poisid koos, rev, kolm, paks lumi, mõttes ainult rand ja päikene soe suvi, sest saada kirja tuvi, jõulu vanale kui tubli, aga praegu sumpad lumes ja nad kurad see ei kruvi. Normaalne. Jeps. See oli, oi, ma panen kohe seda aeg, päris hea. Jah. Sa kirjutasid vist rohkem kui mina muusikud ole. See oli pikem. Jah, ei no riime ikka tuli õnneks. Ma võtsin klassikaline Eesti sõnad lumi. Lumi ja suvi ja... Jah, põhimõtteliselt. See oli äge. Mulle meeldis see shoutout Kruvi saatele. Tõsi. By the way. Fuck, marry, kill. Kruvib või kruvi. Mis muss on ja... Sa tuli läheb podcast või? Ei, ma ei pane enää sinna. Okei. Ma ei taha surma saada. Ei, aga selles suhtes, et ilmselgelt valitakse kill, sa tuli läheb podcast või? Ma ei tea. Tahad panna või? Ma võin panna? Ei, last olla siis. Ma oleks pannud Delfi TV kolmandaks, aga see on nii huvitav. Aga Delfi ongi kruvib või kruvib, mis see on või? No jah. On tegelikult küll. Hakkate siis, mis see kolmas saada? Mis on Delfi ja... Ma ei teagi, kes veel mingit musavärki Eestis teeb.
mingi Vaba Flow. Ah jah, näiteks see. Vaba okay, Flow. Fuck Mary Kill kruib saada ja mussi saada ka Vaba Flow. Ma vist tapan, mis muss on saat ära, sest Märt enam ei ole seal. Ja praegu ma ei tea, kas seal üldse väga aktiivselt midagi tehaks sellega. Okay, või vist oli Õhtuleht, kes seda tegi ja veitsin alla käinud. Aga siis, kui sa käisid seal, siis oli ei aga... Ta oli fine, ei olnud midagi. No, see oli üks mu esimesi siuksid suuremaid olemisi, aga... Mm-hmm. Aga nii, huvitav nüüd, kas... ma arvan, et ma siis... mis ma, kuidas ma ütlen, sahmerdaksin... mässaksin, mis ei paranda mitte, mis muissa on, vaid Delfiga. Sahmerdaksid. Ja ma ei kasuta siin vulgaarsusi. Okei, okay. Mässa siis. Ma ei tea. Satun vahekorda või? Ei, okei, okay, see on fucked up, et see sul on neigus. Sahmerdaksid Delfiga. Ja Kruviga ja abielluksin vist Vaba Flowga. Ma arvan, Vaba Flow oleks ikka huvitav abielu kaaslane. Ma arvan, et oleks tõesti väga meeldiv kaasa. Mm-hmm. Shout out Alexander. Jõu, shout out. Me saadega shout outib inimesi. Fuck yeah. Aga ühesõnaga meie uus single on... Varsti väljas. Ainult Apple Musicas. Ainult Apple Musicas. Shit. Ainult teaseris. Mis on teaser? Ma ei tea. Ma näen seda, et see on see mingi neljase viies koht, kuhu mitte keegi vist ei jõua. Olgu, lähme siis podcastiga edasi. Kuidas tundub? Jah, lähme. Normaalne. Rohkem ma kirjutama ei pea, jah. No, ei, tegelikult ei pea. Sa võid... lasta lõdvaks. Ma arvan, et sa live upisid päris hästi sellele. Ma arvan, et fine, jah. Jah, see on äge. Andsin ennast parima jälle. Normaalne. No kas see muidu siuks... Nagu sa tegelikult üldse ei kasuta selliseid näiteks piite, nagu see oli. Nagu ma tean, et see oli mingi üli toores, mis iganes. Aga see oli nagu... Kas uus album on... Kuidas see vibe on? Ei, siukest on ka natukene. Mitte nii... ranget, rasket võibolla, aga no, ta ei ole tegelikult raske, aga no, sellist stiili võibolla otsed nagu yeah. Üks ühel ei ole, aga ta on hästi sarnane üks lugu on, kus ma räägin hästi ausalt ja spitin. Okei, okay. Spitid. Ja, ma arvan, et see on kõige täpsem väljend selle jaoks, mis ma saan loobel teen. Tänavatelt. Ja, tänav, nõmme. nõmka spit. Ja küll, aga lähme siis sinna aega, kus sa läksid kaitseväkka. Nii. Kaur süüdistus sind oma podcastis selles, et sa kirjutad ainult naistest. Mm-hmm. Ja ma hakkasin mõtlema, et kas sa läksid siis kaitseväkke nii-öelda terve või murtud südamega, et kas sul oli siis sel hetkel keegi? Ei olnud. Ei olnud? Oota. Ei olnud. Ei olnud, kindlasti ei olnud. Okay. Nii, et sul ei olnud nagu mingit sellist... Terve mõistus ja terve süda oli kaitseväkke minnes. See on vist hea, kas sa kõrvalt järgisid oma kaaslasega, et kas neil oli, kuidas neil oli? Oli mõni mees, kes läks ikka nagu... Ikka sanat. Oli, aga ma ütleks, et siuke, ma arvan, tegelikult mingi üks neljandik olid, kes läksid kaitseväkke ja nad olid suhtes. Aga no vaat, seal on see, et alguses on siuke, no, töötab ja just kui no, üritatakse, et töötab. Mm-hmm. Aga umbes 3-4 kuud sisse, siis on see laine, kus kõik läheb untsu. See on vist kas peale seda jõulupuhkust või enne, pigem peale jõulupuhkust. Ma ei tea, ma olin vaata 11 kuud, ma täpselt ei adu seda. Või millal, või tähendab 4 kuud? No, siis... oli, no enam vähemalt oktoobris lähed ja no, jõulupuhkus on peale seda, mitte... mingit seda, vaata seal vahepeal on veel üks kursus, erialakursuse ja... Jah, yeah, all üks. Ah, ongi see eriala. Peale erialakursust on jõulupuhkus, kuskil juurde ja peale uut aastat lähed tagasi ja kaitseväkke. Aga jah, siis äkki kuu aega veel peale seda, ei see ongi umbes 3-4 kuud möödas ja siis on see laine, et ikkagi ei suudeta. Võibolla selle pikema puhkuse ajal ollakse nii palju koos ja aretakse, et kõik on jälle korras, aga siis... Ja siis tuleb seda tagasi, et jõuule kaitseväes. Ja siis noh, eelmine aasta oli eriti see, et ainult sa iga kuu tagant korra välja, kuna see korona olukord oli veel nii uus ja no tegelikult ei olnud enam uus, üks aasta oli läbi elatud kaitseväe poolt seda, aga ta ikkagi meid ei lastud üldse välja ja ma arvan, et see mõjus eriti rängalt nendele suhetele. Et no kui sa ikkagi iga nädalavahetus välja saad, mis on praegu, mis praegu läheb enam vähem, et kaitseväärased on vaktsineeritud ja kõik saavad välja, põhimõtteliselt kõik. Mm-hmm.
Ja ei ole väga keeruline suhete jaoks, aga no tol hetkel vist ikka oli. Ma õnneks ei pidanud seda läbi elama, aga ma ikka kuulsin, kuidas nüüd ka minu jaos räägiti sõike poole 12 vahepeal telefonides. Ja, no sõike vaikselt mitte häirivalt. Ma õnneks jäin kaitseväes üsna kergelt magama ja mind see ei häirinud, aga ikka neid jutustamisi oli seal. Ja kuidas see siis nagu moraalselt üksusele mõjus või kas sa nagu kunstnikuna jälgisid kõrvalt, et kuidas see on? Mu ema alati ütleb mulle, et kui sina oled loome inimene, siis sina pead jälgima maailma ja tegema omad järjelt. Shoutout emad. Shoutout kõik emad. Just. Kõik emad. Aga ta... No vaata, tegelikult on nagu... Kaitseväes oli selles suhtes nagu meester oli lihtsam, ma arvan. Noh, sul on nagu, sul terve päev on enam vähem planeeritud, sul on kogu aeg mingi tegevus, sa ei saa, ega sa ei jõua väga mõelda. Kui sa istud seal võibolla tahvis või moogis üksinda pärast taga ja loksud tagasi kasarmusse või metsa, siis sul on aega mõelda selle peale, aga enamus ajas on sul ka, et minge nüüd võtke see positsioon seal ära ja või täitke mingit muud ülesannet, et noh, meil on nagu kergem ja enamus ajast on vaata ka lõbus ja moraali hoitakse kõrgel. Ja et kui sul on see mingi kamraadlus, just. Mis noh, inimesed nagu mõistavad üksteist paremini. Ja. Mm-hmm. Et ja no, meil ei ole nii kuhugi minna sealt, et noh, ei saa ka tihti noh, sõdureid süüdistada selles, et kui lahku minnakse. Või noh, vähemalt et, noh, süüdistatakse kaitseväge, miks nad võtavad mu poisere. Ma kuulsin kogu aeg suksid nagu süüdistusi. Mis meil valik on? Me ei saa kuhugi minna, me oleme siin üksus. Et selle hetkel me olime nagu kahe müüri taga, et esiteks oli see koronamüür, mis ei lastanud kuhugi minna ja me olime veel omamoodi kuskil üksuses kinni seal konkreetselt betoon seinte vahel. Kuidas see korona üldse välja nägi aastaga tagasi, see oli nagu, noh, ei olnud ühiskond veel päris valmis siiski, nii, et seda kohast, et sai nagu... No me saime iga noh, vaktsineerimist veel läbi ei viidud, see hakkate alles mais viima, mul on, ma vist saingi äkki mais esimese sutsu ja no üleüldselt oligi see, et iga kuu aja tagant lasti korraks välja, mõnikord oli pikem kui kaks päeva ainult, aga enamus ajast oli ainult nädala vahetuseks iga kuu aja tagant, mis mõjus kohati päris rängalt, kui mõelda kokku, et me saime umbes ainult 8-9 korda terve kaitseväeksu välja. See on vist tõesti päris, ma ei tea, ma arvan, et võibolla sõdurit praegu ei kujuta ette seda. Aga ta, me oleme ka jällegi oma lähisõpradega arutanud selle üle, et kas see oli äkki natukene lihtsam, kuna noh, lõpuks oli ka see minul, isegi kui ma sain iga kuu aja tagant korra välja, oli selline tunne, et ma olen nüüd nagu läbisin ära selle nädala vahetuse ja tegin nagu ära, mis mul tavarutiin on nädala vahetuseti. Ja siis me vist saime nagu infoks, et saame järgmine nädala vahetus ka ikkagi enne kevattormi välja. Ja siis sa mõtlesin, mis ma teen. Mida ma teen, siis okay. Ma just olin nagu läbinud selle nädala vahetuse, et enda jaoks oli võõras. Mm-hmm. Aga kui sa tead, et sa saad iga nädala vahetus välja ja sa saad võibolla mingit nagu eraldi projekti ka ikkagi siviilis nagu tegema hakata või mis iganes, millega iganes sa mässad. Aga jah, ta kuidagi, noh, ma arvan, et nagu tegelikult lõppkokkutes ei ole vahet, et kumb kergem või raskem on, et kas sa oled seal, saad 8 korda selle jooksul välja, pikkus on ikka sama. Tõsi, ja võibolla nagu mingi aeg sees olemine aitab nagu, kuidas ma mõtlen, nagu välismaailma välja blokkeerida, nii et... Me ei tähelda, et sa nagu ei saa aru, millest sa ilma jääd, aga võibolla sa ei hooli sellest nii väga. No selle hetkel kindlasti aitas see ka, et välisma tsiviilis ei toimunud mitte midagi. Kõik istusid kodust, tegid põhimõtteliselt samamoodi. Laisklased kodus ei teinud mitte midagi. Mm-hmm. Et see mõte nagu aitas, et kui mina pean siin sees istuma, siis teised peavad ka sees istuma kodudes. Okay. Et no ilmselgelt eelistavalt istuksin ka kodus ja teeksin omi asju. Mm-hmm. Aga sel hetkel ta ei on nagu nii keeruline, et ilmselgelt vahepeal oli keerulisem, oli raskem, aga üleelatav ja ei midagi muud. Ja mul, no see on just huvitav, sest mina läksin, tulin kaitseväkke, kui ma olin suhtes, ja ma olen ikka veel suhtes. Mm-hmm. Aga me just vaidlesime, mitte vaidlesime, lihtsalt rääkisime SPK-s ühe väga hea võitluskaaslasega siis. Mm-hmm. Selle nimel, et kas kaitsevägi on raskem või lihtsam, kui sul ei ole väljast siviilis noh, naist või meest või mis iganes. Ja mina ütlesin, et jah, et see kaitsevägi oleks üli lebo, kui noh, ma põiks, et ei tahakski välja, et oleks üli lihtne,
kui keegi mind seal ei ootaks. Ja siis tema ütles, kaks nädalat hiljem ütles sellise asja, et no ma ei tea, ma arvan, et on ilmselt lihtsam ikka siis, kui sa lähed linnaloale niimoodi, et keegi ootab sind. Ja siis mul süda veits murdus, ma ei nagu tea, nagu võibolla tõesti. Võibolla see tõesti kõik on nagu väärt seda, et uuesti näha oma kallimaid. No jah, ma arvan, et ta sõltub ka sellest suhtlustasandist või kvaliteedist, et kui pidevalt tüdruks süüdistab sind milleski, miks sa minuga ei räägi, no siis sul kaitseväes on lihtsalt mingisugused piirangud ja sa ei saa kogu aeg olla saadaval. Et kui see nagu lõpuks nagu tapma hakkab nii kurnavalt, siis see suhe lihtsalt ei säili ja see ei ole mõeldud olema. Aga ma mõtlen, et jah, ei kohati oleks, ma arvan, et jah, selle nii-öelda suhte nii-öelda tervislikus on kõige tähtsam. Mul oli enam vähem printsiip või mõte enne kaitseväkke minekut, et ma just ei taha suhtesse minna ja see kehtis võibolla isegi siuke 8 kuud isegi enne kaitseväkke minekut, et ma ei taha midagi sügavamat alustada, kuna ma ei taha kellegi teise südant murda sellel eesmärgil, et ma pean ära minema ja see 8 kuud või 11 kuud on väga raske aeg nii mõlemal osapoolele. Ja kuna mu ema rääkis mulle isikliku loo, et kui ta kunagi oli noor meiega koos, kes veel läks Vene kaitseteenistusse või kaitse, tollal sõjaväkke, ja selle ajal see kestis kas 2 aastat või isegi kauem veel ja mu ema ootas ära 2 aastat, poiss tuleb tagasi ja ütleb, et ta tahab nüüd vaba mees olla ja mõtles oota, et 2 aastat näed teda ainult 2-3 korda sellel ajal jooksul ja siis ta ütleb, et ta läheb minema ja kui mul on samad emotsioonid, et ma tahan ka nüüd vaba olla, siis ma ei suudaks see on nagu mõlemale osapoolele nii ränk ja eriti sellele teisele osapoolele, kes ka ootab sind, kuid ja. Aga kuna sa tegid need ettevalmistused ära kaitsejaks, et elänk kellegagi suhtesse ja mis iganes, et kas sul siis üldse nagu sellised kurbused, et ei tekinud või mingit igatsust millegi vastu siviilmaailmast? No otseselt ei olnud jah küll mingisugust ilget tõmmet, et ma tahaks suhtes olla, sest ma kõrvalt nägin ka, et vahepeal nagu kurb oli vaadata, kuidas nagu mõjutati neid poisse, et sa ei saa seda süükoormat neile kaela panna ja sa ei saa elada teadmisega, et sa oled süüdi, et sa ei saa oma tüdrukule nii palju aega pühendada. Et see reaalsus on siin, et sul ei ole nii palju aega ja ma mõtlesin ikka vahepeal, et jumal tänatud, et ma ei ole suhtes. Aga eks ta ole, ma arvan, et mõlemalt poolt sama raske. Et, kui ma praegu ei mäleta, siis ma arvan, et need hetkel ikkagi kindlasti, et kus oleks tahtnud koju minna ja et keegi poeb su kaissu või mida iganes. Ja see näe liiga pehmaks ära, sämm ei ole pehmo. Sämm ei ole pehmo, sämm on tänavatel, et ta ei poe kaissu inimestele. aga millal see... Nüüd poen. Nüüd poeda. Uus teema. Jah. Okei, okay, äge. Millal see esimest korda said linna loale üldse? Oot, ei, ütle enne seda. Kus sa üldse käisid teenimes ja kui kaua? Ma läksin 2020 oktoober Jõffi. Bussiga ja alguses olin Viru jalave pataljonis SPKs ja peale seda läksin tankitirikompanisse. Ehk siis minu allüksus oli tankitirikompanis, ma olin poolik, meeskonnelem ja üldse alguses pidin KP peal olema, kuulipilduri peal, aga pärast anti mulle rahe, et ma saaks meeskonda juhtida. Normaalne. Ja. Anyway. Mis veel? Mis see teine osa küsimusest oli? Ei, see oli lihtsalt väike jah, võibolla täpsustus. Okay. Unustasin seda võibolla natuke teha enne, aga pole probleem. Ja see, et millal sa said üldse linna laale, kus sa läksid 8 kuuks? Saad päris vara või? No algselt pidigi olema 3. ja 5. nädal, aga mõlemad ei ära. Ma olin juba ostnud äkki kolmandal või ma ei mäleta äkki kolmas jäi ära, aga siis öeldi, et saate 4. aga saata ainult 1 korra SPK jooksul. Ma ostsin juba bussipiletid ära ja siis anti teada sellel päeval, et korona on ikkagi nii hullus seisus, et ei saa mitte kuhugi. Pidin bussipileti maha müüma. Väga kurb. Aga lõpuks meil läkski äkki 2 kuud. 2 nädalat istusime sees ja lõpuks saime jõulupuhkusel välja alles. See oli esimene kord või? Jah, esimene kord. See oli ränk. See oli... Sest et ma mõtlesin, et me lõpetasime gümnaasiumi samal ajal. Ja mina võtsin vaheaasta, sa läksid otse ja ma terve selle vaheaasta mõtlesin, et
kurat , midagi ei toimunud , võib-olla ma oleks pidanud siis kaitseväkke minema mm-hmm. aga no nüüd , kui sa räägid niimoodi , siis mul on ikka nagu väga hea meel , et ma võib-olla natuke ootasin , aga see oli ikka see alguses oli väga raske ja ma arvan , et see esimene periood see üle elada oli hiljem kerge , kui sa tead , kui sa teadsid , et sa saad iga kuu aja tagant välja . Et no see lõpp oli ka selline , et kui SBK sai läbi , siis meil oli metsas ainult langesid sõdurid , sest üks sattus koroonasse , järgmine sattus koroonasse ja okay. niimoodi me seal , me veetsime SBK jooksul 2 nädalat metsas järjest . Käisime ühe korra , käisime kasarmus , saime pesta ja tegime koroonatesti . Esimene koroonatest ka mu elus sel hetkel ja siis läksime tagasi metsa , sest see oli nagu isolatsioon või ? Ja me isoleerisime end metsas novembris . See oli Jõhvi , jah . ei , äge kogemus selles suhtes . ei no tore , kui sa saad teada , et sa suudad midagi , vaata . võib-olla üks asi kaitseväe osas . see noh , vaata alguses me läksime ka ilma telefonideta , et me ei tohtinud võtta kaasa ja siis olime seal äkki 4-5 päeva ära olnud ja ma ei mäleta , äkki meile tuli vist Viru jalaväepataljoni vee peal rääkima , et nüüd te olete metsas või äkki leitnant rääkis meile , kui ma õigesti mäletan aga et nüüd te olete metsas nädal aega , peale seda vaatame , kuidas edasi läheb ja kas te peate veel olema . No siis õnneks sai läbi küll , saime kasarmutesse , no siis oli selles suhtes nagu puhkus nagu , see me saime kasarmus lihtsalt chillida , saime allkäia Lafkas , saime krõpsu osta . mis on Lafka ? Lafka on see poebuss põhimõtteliselt , pootbuss , sõitis meil alla ja sai krõpsu asju osta , meil oli Lafkad , olid Jõhvis , sest meil ei olnud sõdurikodu . normaalne , aga meil Ämaris oli järgiosk . Ja. Ei , Lafka oli kallis , aga noh , sealt iga poist oli 4 pakki krõpsu , kõik komm ja läks ikka 60 eurot ja 70 eurot no. . meil oli just üks sihuke üliäge huvijuht , kes on Stabiside pataljoni legendaarne huvijuht , siis ta tõi ja põhimõtteliselt kreetis nagu puhveti , siis me jah , oma raha eest , pani oma raha alla ja tõi kuskilt mingitest tea , mis kohad need olid , mingid noh , koht , kus sa võib-olla veits vana toidu viid , aga mis ei ole nagu veel päris vana . Okay. sealt toodi igast asju ja siis ostsime mingi 50-sendist krõpsu ja whatnot . okei okay. , ei seal olid ikka krõpsupakid olid mõni 2.50 , see oli veits ränk okay. , aga no pidi ostma . no peab sööma , peab meeldima nagu öeldakse . sest me lamasime seal ainult voodis , me poisid vaatasid Netflixi , mängisime pokkerit ja see oli lõbus . Normaalne , tundub , et teil oli tore , see sats on vist nagu väga oluline . jaa , ei , seal lõpuks sa harjud kõigiga ära . no neid värvilisi ja sulelisi on seal igasugusi aga jah , harjud ära kõigiga ja tegelikult on nagu äge . et noh , sa saad näha põhimõtteliselt igat eestlast igast Eesti nurgast . ja see on see kõige ägedam osa minu arust selle juures kamraadidest rääkides , ma reach out isin ühele su endisele teenistuskaaslasena ja palusin , et ta räägiks just midagi . ja siis salvestaks seda , nii et ta põhimõtteliselt jah , ta okay. salvestas siukse väikse heli jupi . kas ma tunnen häälest kohe ära või ? ma ei tea , ma mängin , ma võib-olla isegi ei ütle , kes see oli , et võib-olla sa ütled ise . no nii , tšau , see on Mattias palus mul sinust siis mingeid naljakaid seiku juba tead vä ? jaa , parim sõber Jürgen . naljakaid seiku natuke raske välja tuua kaitseväest , kuna noh , need on kõik siukses momendis kinni , aga mõtlesin , ma räägin sinust , kuna sinust on ka omaette juttu , omajagu juttu , kuna siuke paras tegelane seal olid . ma veits kardan . paistsid silma seal oma kasarmusiseste tegudega , nagu ma arvan , kõik teavad . et ma ei tea täpselt , kuidas , aga mingil perioodil Sam kujunes parajaks siukseks peksupoisiks . nii-öelda , tema jooksude osse seoti nädal aega nipukatega seal kinni , noh , üleüldse seoti tal kõike kappis ja kapp ise ka kinni , et läks juba pahaseks välja , noh , kaitseväe naljad , nagu need ikka . ja mäletan , kord andis ta intervjuud arvuti vahendusel ja siis me röövisime ta ka selle eest ära , et kõik , mida ta normaalselt üritas teha , et tehti talle väga keeruliseks seal ikka . Aga ma pean selle lõpuni ärinduse õpilane nagu Sam on ka ta tubli sõdur oli , müüs ikka tupsu kaitseväes ja korjas pokkeriga poistelt rahasid kokku , sõduri palka käest ära ja karantiinis lukustas ennast siis nagu ekraani ette neid krüptograafikuid jälgima .
Ja mida ma veel mäletan, et kokatädidega sai sämm alati väga hästi läbi ja kui midagi otsa sai, siis lendast otsemaid kööki asju juurde küsima. Noh, mene kokatädidelt ikka smetana ja mis on malako ja kõik asjad. Aga kui sellest ka väheseks jäi, siis ta pätsas minu teda kõik võimalikku sööklast kasarmusse kaasa. Kõiti neid Nutella purki või mis iganes asendus šokolaadikreem, mis meil oli seal. Ja või leibasid ta pakkis alati vähemalt mingi kolme päeva kui ette sööklast või no vähemalt nii tundus, sest ürita ise hommikul söönuks saada või mingit või leiva määret saada, kui see on mingi kümnendat või leiba, täiesti kivi kõva või määrit. Aga no põllul ise oli sem tegelikult täitsa arvestatav jaa ülem või julgestus jaa ülem. Et eks me seal lõpus lõime kõik luuslangi, aga noh, tal olid ka omad meelekaudse momentid, näiteks jätis ta oma no, rahe keeka kapotile ja jäi siis ise julgestama. Ja ma ei tea, palju sa julgestad, see oli ilma relvata. Ja keeka kapotilt leiti ka alles pärast tükk maad sõitu. Oli sem väga, väga muhe vend, kelle kõrval seal kaitseteenistust võeta. Aga jah, kõik praegu. No, reames tamm, jah. Räägi siis välja kõigepealt, mis sa selle rahega tegid, mis juhtus? Kus see oli? See oli minu arust keskpolügoonil vist. Me tegime mingisugust rutiini enne peamist õppust ja kuidagi moodi me saime vahepeal oma lisajulgestus või Spike'i meeskonnaga kokku, rääksime mingid plaanid läbi. No, meil oli eks ju Moog, neil oli Keekas ja siis no, me panime selle suure keskpoluka kaardi sinna kapoti peale keekal, ma panin relva sinna kõrvale, siis panime asjad kokku, ütlesime, et okei, tavaile, me teeme selle asja ära. No, aga kus mu rahe oli, rahe ei kapoti peale, keegi teine ka ei märganud seda, sest keekad olid meil maskeeritud ka nende kaitseväe, no, kas, no igasuguse kamoga. Ja siis seda, no, seda oli keeruline seal märgata ja üks hetk saadetakse meie jao chati pilt, et kuule, kelle rahe meie kapoti peal on, ja siis ma võid sõima sind, palun tulge kohe tagasi. Õnneks sai see nii-öelda, mis iganes meil oli, see operatsioon sai läbi ja me saime kiiresti kokku saada uuesti. Oota, nii et see keekes nagu läks sõitma minema, või? Ja see rahe oli kapoti. Sellega ei juhtu midagi selles suhtes, see oli seal vist kuidagi kinni. Aga noh, sellest leitnandega veebel ei tea ja enam vist vahet ei ole ka. Nüüd vist... Ma ei tea, võibolla reservõppe kogunemis, mis saad selle labidega ringi vasta. No, kleebitakse külge. No kui see oleks SPK ajal juhtunud, siis ma oleks kõndinud, terve rühm oleks vist kõndinud ülejäänud aeg rahedega. Normaalne. Ja. Aga need, mis ta seal veel mainis? Need teised asjad sul rääkis, kuidas sul sööti nipukatega tosse kinni ja kuidas sa ei saanud intervjuusid teha. Mis asja? Kas siin kiusati see on? Ei, see oli nagu, no see on see klassikaline kaitseväe pull selles suhtes. Vaata, keegi ei tea, kest keegi räägi, kes tegi seda, aga noh, pidevalt olid mu sporditossud nipukatega kinni pandud, mul oli kap nipukatega kinni pandud, üks hetk mul oli enda voodi ülal ei maganud keegi ja meil oli seal üli palju mingi, ma arvan, et seal oli 20 lisatekki ja üli palju patju, et kui kunagi jällegi oli kohe vaja, siis sealt võeti. Ja üks hetk pandi minu magamiskotti ja siis tavalise enda voodi pesu sisse pandi kõik need tekid ja padjad. Ma ei tea, kuidas nad kõik ära mahutasid sinna, aga mul oli niisugus suur pall lihtsalt voodi peal. Ja no ma läksin ilmselgelt kettasse, sest ma ei viitsin tegeleda sellega, mõttes oled terve päev mässanud minna, teinud mis iganes leitnud vee peal käsevad ja siis sa pead veel siuks asja peale tagasi tuppa minema, no lõpuks ma vist leitsin mingid vennad üles, kes sellega seotud olid, ma ei mäleta, mis ma tegin, ma enam vähem hakkasin samamoodi hujaaritama vastu, aga see oli paras hea, see kestis äkki mingi kaks nädalat ja no, see oli ma ei tea, mis seal vahepeal, seal kellegi kapp andi vist äkki mingi 50 nipukaga kinni kaitseväe ressursse lihtsalt kulutati niimoodi. Ilmselgelt need ei olnud enda... Enda ja oma raha eest, maksumaksja raha eest vastutud nipukad. Ja, ei, aga pull periood selles suhtes nagu asi, millele tagasi mõelda ja naerda. Aga selles nagu emotsioonis,
kuidas see oli nagu, sa said nagu aru naljast või? Ei, jah, ilmselgelt. Ja, nagu, ei, ma ei, me lihtsalt ma teeme nalja, vaatas, sa oled mingi kuski mingi. Ja ei, ma ei olnud, nagu, ma ilmselgelt nagu, võibolla nende jaoks ma võtsin seda ilgelt tõsiselt, aga minu jaoks oli see ka humoorikas. No igal vaata naljal on mingi piir üks, et see läks küll käest ära, kus oli okay. Nagu kümnendat korda tõesti sama asja järjest, ma ütlesin nagu kauade viitsid. Aga millal see oli umbes, kas see oli nagu alguse või lõpupoole pigem? Kõlab nagu mingi lõpuvärk? Pigem oli lõpupoole ja see oli siuke aprill, tegi siukest. Normaalne. Ja see söögitädide asi on ka nagu, et ma igal pool, kus ma olen elus käinud laagrites, kui ma siin korvpallilaagris, mis iganes, söögitädid on alati need, keda enda poolele saada. Just. Poole. Tulevane. Parimad liitlased. NATO kõrval teine kord. NATO. See on meie Eesti kaitse kaks samast. Mm-hmm. On NATO ja kogadädid. Ei, aga nii oli. Vahepeal ei olnud hapukoort või mida iganes, no oli puudu lihtsalt ja no, ilmselt neil seal tagas köögis oli veel neid ressursse. Ja siis läksid kohe küsim, izvinitsio, no ma panin enda parima vene keele tööle, et see on, no smetana just, no ei ole, no sa räägid seal vene keele aktsiitiga eesti keelt, mis on natukene humoorikas ka kõrvalt vaadates, aga jah, kuidagi pidi selle hapukoore kätte saama. Ja no, kaitseväes sai, kui toit ei maitsinud, pane hapukoort peale, siis maitseb minu jaoks. Vähemalt. On jah. Ja. No mõndade poiste jaoks oli asendus kas ketchup või chili kaste, aga jah. Hapukoor on siiski aus talu valik, mõtleks. Ja mis seal veel oli? Mul oli kunagi paar üliõpilast pöördusid minu poole, tahtsid minu nii-öelda artisti osas brändingut teha. Ja siis ma tegin nendega koostööd ja lõpus oli vist... suurem interviu, ehk siis või noh, see on isegi interviu, aga see oli lihtsalt siuke koosolek, kus me rääksime kõik asjad läbi ja mis ma järgnev kokkusaamine rääkima pean. Ja siis poisid panid ennast siukses luure kostüümidesse selga, palaklaavat tõmmati pähe ja joosti kuuekesi sisse, mul oli läpakas lahti, ma tegin samal ajal koosolekut ja siis nad võitsid läpaka ära, tõmbasid koti mulle pähe ja viisid mind, ma olin pesutoas või mingi tuširuumis rääkisin seda, sest ma tahtsin privaatsust saada ja nad muidugi pidid pulli tegema ja tõmbasid mind eemale. No jah. See oli paras, ma mõtlesin nagu päriselt ka nüüd või suks asjaga, aga see on nagu need, kellega ma rääksin seal need üliõpilised, need said naljast aru. Ja, vist said vähemalt. See on nelgemist igapäeva juhtu seda, et keegi ära röövitakse. Pigem mitte, kaameres. Kas peaks kusagi lelistama? Ma loodan, et see footage on alles kuskil. No, ai, on küll jah. See iPhone'iga või mis iganes telefoniga filmite seda kunagi. See kõlab nagu ehtne kooli kiusamine. Aga... No, mis oli küll. Aga no, kaitseväes ei ole kiusamist. Jah. Kamera. Ei. Aga sellisest ma saan aru lõpupoole, kus juba pinged olid veits nagu lõdemad ja lõpp oli silmis. Praegu mul on näiteks 3,5 kuud alles. Mida sa siis see, et tundsid, kui hakkas see kevadine valgus peale tulema ja kõik läks ma vist valgemaks? Esimesed, sel hetkel ma hakkasin päev juba kirja panema. Okay. Ma mõtlesin selle, et palju on täpselt selle lõpppäevani. Ja... Ja no siis oli kindlasti see kritseldamine nende päevade arvu igale poole, et sa tead, kus on vood üleval, kasarmus on, on neid siis laudade peal igal pool, kellel ka vaatad, et oli 27 päeva, mõtled, kurat, mul lõpeks ka varsti. Mul on 36. Ja. Aga aitas see päevad asi siis või? Tegi see lihtsalt? No, tegelikult mitte. Ei, pigem ei on, sest ei. Läheb nõike 100 päeva. Jah, 100 on suur number. Ja, aga üks, et sa märkad, et see on 80. Mõtled, 20 päeva möödes, see on nagu ulme pikka aega juba. Mm-hmm. Järgmine on 60, siis on juba alla 50 ja no, ta läheb tegelikult kiiresti, aga ja, kõige jubedam ongi see, kui sa pidevalt mõtled selle peale. Yeah, no, meil tehti toimkonna ruumis arvutis juba eraldi Exceli programm, mis luges sekundeid ja see pidevalt tiksus seal. Yeah. Eks siis no, siuke nagu see asi mõeldi välja. Ja siis arvutati seal välja, no, tore on ka mõelda selle peale, et näiteks kui uus jaanuari kutse tuleb ja sa oled näiteks oktoobri või juuli kutse, siis sa tead, et ah, nad teavad siin istuma nagu suvel ka ja siis see mõte soojendab. Kui sa mõtled teiste... Ja ikka kahjur on eestlasele ikka alati. Jah, klassikaline eestlane selles suhtes. Ja, mis teha? Ole midagi teha. Ja, ei, aga ma ei tea, sel hetkel saad rohkem linnalubadele ka, kui ma arvan, et praegu on ka rohkem. Kui alguses kindlasti ja elad oma elu, teete, leiate mingid põnevaid tegevusi, mis ka see siis tuleks teha õhtuti. Mängite mingid mänge, need viivad kiiresti päeva õhtusse ja tegevus üleüldiselt.
Ja mäletan eelmine aasta, kui oli see päev, kus kõik reserviseid. Ja siis oli Balti jaamas, oli see mingi räige festival võimalt. Nagu see on mingi korraldatud asi, aga kõik, kes lõpetasid ajateenistuse, läksid sinna, olid mingi peatuses. Said seal? Jaa, olin küll, jaa. See oli äige, nagu ma võibolla... Sa on ütled nüüd 21 suvi, eelmine suvi, jah? Jaa, ja siis kui sa tulid... Jaa. See oli, ma nagu, noh, ma ei olnud keelnud, ma vaatasin need inimesi, ma ei nagu, teem, nagu, see oli lihtsalt puhas rõõm, mis tuli kuskilt välja. Jaa, no mõtle, kui nagu kõik poisid saavad välja, see on midagi korraga, muud, nagu, no, see päev on midagi muud, kui sa lõpuks välja saad. Ma mõtlen, ma eneraldi story ka üles Instagram, et viimane kord, kui ma siin kuredi jõffis olen. Ma just isegi vaatasin seda storyt. Ei, no arvatavasti ei ole ja nüüd ma enam ei mõtle niimoodi, et ma ei taha tagasi minna. No midagi nüüd on see nagu mingisugune see hindsight, ma küll põppisin sellest midagi. Mis nagu, andis see sulle midagi siis? Mis sa õppisid kõige rohkem kaitsevast? Seda on kunagi Raadio 2 intervjuus ka küsitud mu käest ja ma sel hetkel ei osanud vastata. Ma arvan, ma praegu ei oska ka, ma võin siin neid märksõnu loopida, okay. Distsipliini ja värkisärki. No ja see ei tähenda suurt otseselt midagi, see distsipliin. Ma arvan, et ma enne vastuse siin kohal jälle võlgu. Ma arvan, et isama armastus tekitas see kindlasti, et mida rohkem ma siin, eriti noh, hästi aktuaalne teema praegu see Ukraina ja kõige seoses ja poistega on jällegi arutluse all olnud, et kas me läheks kodu eest sõtta või riigi eest sõtta või mille iganes eest sa sõtta lähed pere, ema. Läheksid siis, jah. Ma panin selle ka kirjasid, see oli sulle see EV104 asjas. Ma olen mõelnud sellele, et mille või kelle nimel ma sõtta lähen, on just kodu, pere, ema, isa eest ja no, sõprade kõige selle eest. Et, no, mul siin varsti tuleb vist üks enam vähem intervju taaline asi ka välja, kus ma mõtlesin selle üle, et kas ma oleksin selle maalapi nimel, põhimõtteliselt maalapi nimel, andma elu või selle maalapi nimel võtma elu. Et noh, see nagu tekitab, noh, nagu jätab mõtlema minu arust, et kui palju sa oled päriselt nagu Eesti eest väljas või palju, mida sa oleksid nõus tegema Eesti eest. Et noh, lõppude lõpuks kodu, pere, ema, isa loovadki kokku riigi kõik need sõnad ja noh, ma läheks ka siis Eesti riigi eest sõtta ja sureksin. Ja noh, paljudel on ka see, et noh, kas sa oleksid valmis riiki kaitsma, ma just tegin ka polli Instagrami stooris, kus ma tahtsin näha, kui paljud inimesed on nõus Eesti riiki kaitsma minema. Ma äkki seal mul stoorit on näinud 2000 inimest, enam vähem, sõike 700 inimest on vastanud ja sellest 75% ütles jah, et nad jääksid Eesti riiki kaitsma. Okay. Ja no ülejäänud 25% ütlesid ei. Enam vähem see niimoodi jaotus, mis on tegelikult noh, tore vaadata, tahaks küll teada, mida ka need ülejäänud 1400 inimest mõtlevad, kes ei vastanud sellele, aga üleüldiselt, kui ma vist olen jälginud statistikaametit, siis julgeolek Eestis on pigem negatiivne, et enamus inimesi ei jääks kaitsma, pigem loodetakse NATO abi peale, aga no NATO poolt on käinud abi, aga lõppude lõpuks on ikkagi eestlane ja Eesti riik see, kes jääb seda kaitsma ja kes selle nõnda eesmärgi peaks ellu viima, et Eesti oleks kaitstud. Nii, et seda sa siis ei adunud enne teenistust? Ei, ma enne kaitseväge kindlasti ei, oleks öelnud ei, et ma ei anna enda elu selle nimel. Okay. Ma ei ole ennast kunagi väga patriootiks määratlenud, nüüd kindlasti rohkem kui varem, mitte küll täis patriot siiamaani, aga jah, kuidagi noh, selles suhtes minu jaoks on südamlik mõelda, et kui sa oled Eestis sündinud, sa oled siin kasvanud, õppinud, esimest korda kukkunud, üles tõusnud, noh, kõik see nagu, ma ei kujuta ennast ette teises riigis elamas ja ma ei tea, mida ma teeksin või noh, kuidagi tundub absurdne elada kusagil mujal ja lihtsalt jätta kõik see maha, mis kunagi on olnud. Jah, kas see siis et oled valmis kaitsma oma kodu, oma pere ja lõpuks kui ma riiki, kas see on see, mis nad mõtlevad selle kui kaitsevägi teeb poisist mehe või ei või mis see on, mis see tähendab täpselt? Kaitsevägi. Võt, ma ei tea, kas, mis teeb poisist mehe. Ma ei tea, kas kaitsevägi teeb seda. Ma arvan, et kaitsevägi teeb mehelikumaks. Ja ma arvan, et enamus ajast see piirdub sellega, sest jällegi, nagu ma siin 5-6 korda, ma räägin poistega väga palju ja nagu ma olen poistega arutanud sellele, et... Poisid teavad, no. Poisid teavad. Source, ja. Poisid. Kui tarvad, et poisid räägivad lihtsalt mingi joovad õlu ja räägivad mingi, ma ei tea millest, siis ei tegelikult räägi. Räägivad isamaast räägivad. Ja, isamaast ja suremisest. isamaast ja suremisest.
uus album. Jah, see on album. aga jah, me oleme arutanud sellele, et mis teeb poisist mehe. Mm-hmm. Ja minu jaoks on meheks saamine see, kui mees saab lapse. Et see on küll isadusega seotud juba, aga need kaks on väga lähedal ja põhimõtteliselt minu jaoks üks sama, et see vastutus on mm-hmm. just see sõna, mis siin nagu peaks olema rõhumisel. Et kui mees saab sellise vastutuse vastutada teise elu eest, ma arvan, et see on lõpuks see, mis teeb poisist mehe. Mm. Et palju asju elus teeb mehelikumaks, sul hakkab habe kasvama, sa käid kaitseväes ära, mis iganes kolmas asi seal, sul on talud rohkem pinget. Mm-hmm. Kõik see teeb mehelikumaks, aga jah, et see sõna mees, ma arvan, et jah, lapse saamine. Ja kaitseväes on samuti võimalus seda vastutust nende natuke rejectida, ära lükata, et ei, ma ei mm-hmm. tegelikult nii palju ei taha ja võibolla just mitte võtta seda. Kui sa siin poistest rääksid, siis tihti sa näed oma poisse? No me saame ikka no, suurema seltskonnaga saame kokku või tervikuna ikka iga nädal põhimõtteliselt korra, aga no nii-öelda üksikuliselt näen neid ikka pea iga päeva tagant. Ja kaitseväe poisse siis? Aga kaitseväe poisse? Neid, nendest on ka paar tükki, keda ma näen. Need on ka nii-öelda selles peasatsis, kes praegu meil on, kellega ma tihedamini suhtlen. Mm-hmm. Aga kaitseväe poisse meil siin oli paar kuud tagasi sõike kokku tulekus, tegime sauna, rääksime juttu, jõime õlu. Mõnus. Mm-hmm. Aga ei võiks tihedamini kokku saada. Kunagi rääksime, et meil oli sõike, vist oli äkki jao hindamine või äkki rühma hindamine, mm-hmm. kumb. Ja kusagil seal mere ääres olime Jõhvist üleval pool ja siis oli nüüdke öine tegevus oli. Kõndisime kusagil põllu peal, kus oli maha jäetud laut, niin see oli parajalt hirmus, sest noh, meil olid ka need ÖVS-id, mm-hmm. ehk siis öövaatlusseadmed, kõik oli roheline, noh, nägime, tegelikult oli hirmus, sest tuul kohises külm oli ja me pidime ööiseks jääma metsa. Ja, okay. siis, ja me mõtlesime, et alguses olime seal laudas veits, siis saime ülesand, et peame liikuma edasi. Ja siis kõnnime, meil on esimene, kuidas need oli pin, no igates esimene vend kõnnib, ütleb, et kuule, meil on midagi ees, ja siis me jõudsime kuhugi masshauale, kus olid, keset põldu oli lihtsalt äkki mingi 100 risti. Damn. Ja see oli öövaatlus seadmega, seda oli hirmus vaadata. Ja siis me vist tegime, kunagi ütlesime, et me peame see kunagi tagasi tulema, nagu, mm. kui me ei ole enam kaitseväes, aga tuleme ja nagu mälestame neid hetki siin Jõhvi põhja pool. Ei ole läinud üle? Veel ei ole läinud, noh, praegu kõhugil. Kusagil peaks nüüd minema. Tegelikult, noh, see oli täpselt sel ajal, kus, mm. mis nagu aastaga tagasi võiks minna. Aga siin, noh, elud on nii kiire taata, et seda kindlasti. Keegi ei saa tulla ja siis asi jääb pigem unarusse. Mm. Aga kiire elukorvalt, ma saan aru, sa ei ole siilile reservõppe kokkunemise kutset saanud veel, Ei ole. Ma eeldasin, ma saan kindlasti ja see eksamiperiood, mis on täpselt sellel ajal ka, jääb veits unarusse. Et oleksid kindlasti tahtnud minna? Ma ausalt öeldes ja ootasin seda ja ma oleks hea meelega läinud, et jälle poisse näha ja seda kaitseva asja veits teha. Et minu arust on see äge. Mõselt on mõnus nostalgitseda niimoodi. Mm-hmm. Ajateenistusest on üldse ei mõtle reservõppe kogune. Jaa, ei muidugi mitte. See on viimane asi, mis sa teha tahaks, et sa mõtled seal, et seda ma kindlasti vällin nüüd. Ma arvan, et hea meelega tuleks tagasi. Jeps. Oi. Ja et see me oleme siin, tegema nalja küll, et taha 2 tunnist episoodi ei tea, aga vaerst on 2 tundi täis. Pärisid ka või? Jaa. Me oleme rääkinud 2 tundi või? Ja tund 56. See on jumal, okei. Okay. Aga jah, selles suhtes. Ma arvan, et tõmmaks nagu kokku need otsad äkki, mis sa arvad. Teeme nii. Ma saab kunagi hiljem ka rääkida. Midagi. Äkki ma võin olla esimene vend, kes tuleb teist korda tagasi. Siin ei ole kedagi veel sellist. ei ole. Okay. Vist. Võibolla tegelikult üks tüdruk oli ka selle esimeses episoodis. Aga sa selleks? Siis ma tulen ka 3. korda tagasi. Sa oled esimene mees, vast nii mängist tuleb 2 korda. Vägev. Kas sa tahad... Kuule, millal sul tuleb albumi esimene singel välja või midagi sellist? Seda ma ei oska praegu öelda. Ei oska öelda, ei luba ka midagi. Ma ei luba midagi. Ma ei luba siit. Mis asja? Mai ütlesid. Ai, no album, jah. Kuhugi, album mai. Ma, okay. No, ma tahaks loota parimat.
kõik, kui kõik läheb hästi, siis mais tuleb välja. Aga kuulake praegu seda uut Eesti Vabariigi lugu, mõelge sõnade peale. Eesti, kas sa kuuled, see tuleb nüüd täna öösel välja, südaööl, Spotify'sse. Ja YouTube'is on juba kuulatav. Igal... Nii et ilmselt, kui see üles läheb, siis see on ka juba üleval Spotify's. Nii et, Jep. Eesti, kas sa kuuled, Sam. Instagram on ainuke Sam. Ja ainuke Sam fanpage või? Võitega seda jälgima hakkab. Sinna oleks vaja juurde jälgima. Olgu, kuule, olgu. Aitäh sulle. Aitäh, et kutsusid. Ja, üli äge. Ja aitäh ka, et kui keegi siia nii nagu vastu pidas, siis see on äge. Aga olgu. Mul oli üli lõbus. Ja, followige Sam Instagramis. Me oleme Instagramis kaitsevagi.edf ja YouTube'is ja Facebook'is Sõduri Leht. Ja mina istun siin stuudios ja mõtlen, keda veel kutsuda. Kui sul on mõte, et tead kedagi, kes käis ajateenistuses ja on lahevend. Või, ma ei tea, ei ole nii lahevend ja tahad piinlikus olukorda panna, siis kirjuta. Või... Ma võin oma pakkumisi teha. Mulle manager, ka parim sõber, kirjutas kaitseväeal blogi kaitseväe kohta. Kus Rein Poom kutsub tema järgmisena. Normaalne, see on nagu mingi Ice Bucket Challenge. Ma nomineerin. Jaa, normaalne. Aitäh nominatsiooni eest. Aitäh, et kuulesid. Ja olen Mattis Veinmann, see isem. Ja see oli Sõduri Lehe podcast.